Matetiky zegny atsika viavy zegny amin'ny fiainana hoe raha ohatra zegny anao nanambady lehilahy araiky hoe nanagna moyen na hoe olo managna sécurité, managna stabilité financière, matetiky zegny atsika viavy vraiment managna fierté zegny amin'ny raha karaha regny. Matetiky atsika zegny managna tranquillité satria zegny anao zegny financièrement anao à l'aise. Vraiment à l'aise anao zegny tsy hoe andeha compte isaka fin du mois anao zegny à l'aise tsara anao miaigna. Matetiky atsika viavy tia sécurité karaha igny fa kanefa anao koa zegny tia nambady lehilahy araiky managna moyen, managna sécurité, raha voalohany acceptenao amin'ny vadiananareo, déjà anao mila mi-accepte le absence-nazy lava. Matetiky lehilahy izy koa tsara situation ndraikindraiky izy olo tsy dia disponible izy ankilanao, olo miasa lava, lehilahy be asa. Satria zegny le but-nazy am'zegny zegny hoe andeha hagnamia satisfaction nareo vady aman-janany. Donc izy zegny lasa be asa izy derrière. Il faut que anao viavy zegny mi comprendre le absence-nazy. Mila tsapanao zegny fa vadiko ty tsy disponible. Anao zegny tsy mila hoe andeha hagnakorotagna saignanazy izy koa izy zegny absent lava antragno. Anao tsy mila andeha reproche hoe raha ohatra zegny anniversaire ny zanany niany ka tsy takany. Asa zegny olo miasa en voyage tsy eo. Anao zegny tsy mila andeha hoe ah oui zanakanao natakalinao hasanao. Anao zegny tsy mila mankorotagna saignanazy, tsapana raha zegny. Fa noho izy zegny tia hagnamia le satisfaction nareo, lasa izy absent izy même anniversaire ny zanany ndraikindraiky. Fa matetiky atsika viavy zegny direct fa hoe zahay atakalinao hasanao, zanakanao atakalinao hasanao. Anefa zegny atsika, izy koa zegny atsika gategna, paye facture jiaby, anao nefa voyage, gauche droite, anao vidianana raha tianao, atsika ravoravo. Atsika zegny ravoravo fa atsika zegny tsy tia comprendre en fait le absence-nazy. Fa atsika zegny juste falifaliny fa hoe raha jiaby paye, za tsisy raha ifaigna, za tsy korontagnana amin'ny resaka vola, eto. Oro tsy haintsika fa mafy aminazy zegny. Mafy aminazy izy tsy navonjy anniversaire anao. Mafy aminazy izy tsy navonjy anniversaire ny zanany. Fa kanefa zegny lehilahy, le vrai homme, raha voalohany agnaty saignazy zegny hoe il faut que za mi réussir financièrement, il faut que za mi réussir amin'ny magna satisfaction ny ry zanako, vady aman-janako, il faut que za mila mi rendre fière la famille-naka. Zegny raha voalohany agnatin'ny saigndreo. Matetiky lehilahy, le lehilahy mitady vola be asa be. Le lehilahy vraiment tsara situation. Izy tsy disponible ankilanao io. Ary matetiky atsika viavy zegny ndraikindraiky au début zegny atsika ravoravo, raha jiaby payenao tsisy raha faigna. Fa afarany zegny atsika commence se plaindre, anao absent lava, anao commence mamaraha, atsika anao misy viavy, anao karaha ty maro. De igny zegny ndraikindraiky mampitarika anareo mikorontana. Ary lehilahy koa fa nanagna moyen, lehilahy koa fa nanagna sécurité financière, maro magnangy tsy huitrika amin'ny placenao igny fa tsy azonao ono, fa tsy hitanao maso. Maro olo magniry placenao igny, maro olo magniry placenao igny en fait fa anao zegny gâté. Anao zegny tsisy raha tsy azonao, maro olo magniry zegny fa tsy azonao ono. À la moindre geste arrachendreo amin'ny tagnanao vadinao, izy koa zegny anao s'est montré fa mijete vadinao igny. Lehilahy koa managna moyen tsy sarotro mahazo viavy. Lehilahy koa managna sécurité financière, mora izy mahazo viavy satria déjà fa maro managna karaha ty mitihitriky. Fa izy koa anao zegny anao fa agnatiny io, anao fa nahazo place tsara igny. Anao zegny mandeha mitretre amin'ny raha tsisy dikany, anao zegny tsy mandefitra hoe anao tsy avy anniversaire ny zanakanao. Anefa hainao tsara zegny fa izy be asa, hainao tsara fa anao gâté, hainao tsara zegny fa izy miasa mafy. De après zegny anao zegny mila gâtegna. Hainao tsara fa anao mahazo raha aminazy, hainao tsara zegny fa anao miadana resaka raha-bola. Atsika viavy zegny tsy tokotro agnanotoetry hoe tsy comprendre zegny le absence ny vadintsika igny. Anniversaire zegny isan-taogno misy anniversaire fo. Izy koa izy tsy tatrany cette année, possible l'année prochaine izy tatrany. Ok? Lehilahy koa managna moyen le fia, farany mora mahazo viavy. Satria maro olo tihitrika amin'ny placenao, maro olo magniry mba hoe par exemple hoe gâtegna. Vadinao tsara nandeha sadodanao financièrement, maro olo jeu ty miady vola amin'ny couple. Or anao zegny amiagna fô fa anao tsara ndraiky hoe ni forcegna hoe mila magnampy koa. Fais très attention. Amin'ny jeu ty ny olo miambigna anao à la moindre truc falendro. Izy hazondreo igny kolokolondreo.
Tsao vadinao tamagna amin'izay agny. C'est dommage. Atsika niany zegny koragna hoe karakory mandeha miséduire vierge na hoe karakory miaraka amin'ny vierge zegny satria vierge déjà afa hentsika fa hoe signe manana exigence izy amin'ny fiainana anazy. Signe manana exigence. Donc anao koa miaraka amin'ny vierge zegny sois prêt na sois patient. Fa vierge koa nankaty anao koa ni remplir les critères anazy vierge mankaty anao. Comme il se doit. Donc karakory zegny anao andeha séduire fonazy na hoe karakory ataonao miaraka aminazy. Déjà vierge amin'ny fiainana zegny irô ndraiky maniaky indrô zegny matetiky vierge tsy tia bousculade. Anao koa andeha i-bousculer izy, anao koa andeha stresser izy. Zegny farany tsy tiany vierge satria zegny déjà irô efa tsy tia resaka conflit. Zegny tsy tiany vierge. Aza bousculer izy. Sois patient. Manana patience anao koa miaraka aminazy. Fa anao koa zegny tsapany fa hoe anao olo manana patience, mbo hitanao eo zegny le avantage. Fa aza bousculer izy amin'ny fiainana anazy. Aveo matetiky koa zegny vierge zegny anao miaraka amindrô sois discret. Vierge tsy tia olo resaka hoe tsisy discrétion amin'ny fiainana. Manana discrétion amin'ny fiainana satria zegny vierge farany olo manana exigence izy amin'ny fiainana. Aveo anao koa miaraka aminazy zegny déjà plus ou moins anao mba manana intention satria zegny vierge farany olo misy intention be. Irô mi faire attention à chaque détail des choses. À chaque détail, irô mi fait attention. Donc zegny anao koa tsisy intention en vierge, anao olo brut, possible tsy fonctionne en vierge. Par exemple, zegny anao zoti vierge par exemple hoe nisy raha nataony anao na hoe nisy service nataony taminao, mahaiza magnano merci hoe misaotra tamin'ny raha karaha zegny. Merci mon amour. Regny raha tiany vierge. Anao zegny mba mila manana intention amin'ny raha karaha regny. Fa anao koa tsy manana intention anao olo brut, possible tsy fonctionne. Aveo matetiky zegny vierge tsy dia tia mangataka service. Tsy tiandrô. Fa kanefa anao ndraiky izy koa nagnamia service izy alohany izy angataka. Izy vraiment reconnaissant un grand merci zegny aminazy. Par exemple, zegny vierge zao hoe nitondra raha maveritra. Matetiky vierge tsy andeha hivolagna aminao ampia za hitondra raha ty. Satria irô manana fierté. Fa izy koa anao ndraiky natsapa hoe avianao ampiako. Igny vao meka tsara ary izy amin'igny vraiment reconnaissant tsy adignany. Aveo anao koa miaraka amin'ny vierge zegny sois stable. Alohan'ny anao hiaraka aminazy efa atao agnatin'ny saigninao zegny les décisions resinao. Sois stable. Satria zegny vierge tia relation stable. Sois fiable. Anao koa andeha hiaraka amindrô. Izy koa zegny anao andeha hiaraka amin'ny vierge zegny mbala tsy hainao tsara zegny ny raha tianao atao. Igny direct fa tout de suite izy mi-détecter zegny satria zegny irô zegny mi-analyser raha à chaque détail. Hazondrô honogno fihetsikinao igny à chaque détail. Zegny mahatonga vierge ndraikindraiky tsy mifinir avec n'importe qui. Irô tsy maintsy mifinir amin'olo mi-correspondre amindrô satria zegny irô tellement manana exigence amin'ny fiainana. Zegny mahatonga irô zegny amin'ny farany hoe izy koa vierge zegny vraiment nisy olo nataony vady dia vadianandrô naharitra hoe 20 ans, 30 ans parce que mi-correspondre aminazy zegny. Tsy mifinir amin'ny n'importe qui. Izy koa anao zegny fa vraiment n'importe qui matetiky tsy mi-accepte zegny vierge. Aveo zegny matetiky zegny anao koa zegny andeha hiaraka amin'ny vierge zegny sois fiable. Sois fiable. Izy koa anao zegny olo malhonnête, anao zegny tsisy honnêteté, irô maharaka zegny satria irô mangalahono fihetsikinao jiaby tsiraikiraiky zegny point fort ny vierge satria zegny irô tellement manana exigence mangalahono raha jiaby. Anao koa andeha hiaraka amin'ny vierge, sois patience, sois prêt. Fa vierge koa nankaty anao ndraiky hoe hitany zegny anao zegny vraiment ni remplir les critères anazy, critères tadiaviny. Vierge tegna nankaty anao ary izy vraiment partenaire très très fiable. En fiainana très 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 fiable. Zegny mahatonga hoe anao koa miaraka amin'ny vierge zegny sois fiable. Raha ohatra zegny anao nivolagna taminazy hoe misy raha ataonao fais-le, ataova. Aza atao promesse en l'air. Asa anao zao zegny nivolagna amin'ny vierge fa hoe amarainao invité ko amin'ny restaurant, ataova marigny. Ataova marigny. Fa anao koa tsy nagnano zegny, izy direct manana doute en fait fa anao tsy olo fiable.
izy direct managna doute fa anao zegny possible olo malhonnête amin'ny fiainagna de mitariky raha hafa zegny aminazy de tsode izy zegny agnano retour na demi tour izy aminao de karaha handroboka le relation nareo zegny après soit fiable izy koa raha fa nivolagninao ataova satria zegny vierge vraiment mangala honogna ary tsy magnadigna asa niany anao nivolagna raha karaha zegny igny tsy adinana